Recep Doğan da telefon hattında. Alo, Recep Bey. Hüseyin Doğan telefon hattında. Recep Bey. Efendim abla. Hoş geldiniz canlı yayına. İlk başta bunun bir komplo olduğunu, böyle bir şey mümkün olmadığını söylediniz. Sonrasında Muazzez Hanım canlı yayında bazı itiraflarda bulundu, Zekiye'nin annesi. Onları söyledikten sonra hakkını araması gerektiğini söylediniz ama DNA testinin sonucunun sizin için önem arz ettiğini de Çok ifade önemli. ettiniz. Benim için çok önemliydi. Peki şu anda biraz önce DNA testinin sonucunu açıkladım. Hüseyin Doğan ve Zekiye'nin babası olduğunu öğrendik. Kayınpederiniz aynı zamanda amcanız Zekiye'nin babası çıktı. Ne diyeceksiniz? Benim şu anda psikolojim tamamen bozuk. Şu anda ne konuşacağım da şaşırıyorum. Fakat yapılan iş, edilen hareket, bu durum vahim bir şey, terbiyesizlik bir şey, aşağılık bir şey. Bundan daha aşağılık hiçbir şey olamaz. Ben 34 yıllık evliyim. 34 yıllık evliyim. Ekrana da çıkar otururum. Mersin'de yanımda yazanem vardı. 20 sene kız çalıştı. Herkes baba abi diye bana sarılır. Öyle bir insanım ki daha bana Recep Doğan olaraktan bir şey, çok aşağılık bir şey. Bundan daha aşağılık hiçbir şey olamaz. Aynı zamanda Muazzez Hanım Recep Doğan'ın ilk eşi biliyorsunuz. Onların da bir kızı var. Çiğdem diye. Hülya Hanım biraz önce bir şey ifade etti. Zeki ilk bize konusunu anlatmaya başladığında isimler ortaya çıkıyor ve akrabalık bağları, ilişkiler ve o bağlar arasındaki bağlantılar. İnanın 3-4 gün sadece biz kişiler arasındaki bağlantıyı çözmeye başladık. En net ve yalın haliyle de sizlere anlatmaya çalıştık. Sadece Hüseyin Doğan arasında ve Zeki arasında bir DNA testi yapılmadı. Zekiye'nin kendi kardeşleri arasında da bazı testler yapıldı. O testlerin de sonuçları çıkacak. Onları da bekliyoruz. Bir tarafta da Hüseyin Bey de asla Muazzez Hanım'ı görmediğini söylemişti. Diğer tarafta da kız kardeşinin onu sattığını iddia etti. Fakat aileden bir kişi bile hiç kimse Muazzez Hanım'ı korumamış. Yani bir kadın bu hayatın içerisinde yok olmuş ve ortaya çıkan da 6 tane 7 tane çocuktan bahsediyoruz. Ve hepsi de yurtlarda büyümüş. Daha acısı olabilir mi? Ve hala kadının namusu üzerinden laf söyleniyor. Ve Müzeyyen Hanım bakın bu işin başında olduğu iddia ediliyor. Ne kadar doğru, kendisinin cevap hakkı vardır. Ama ekran karşısında ne dedi? Bütün bunlar anlatılanlar dedikodudan ibaret. Ya dedikodu bunun nereye? Böyle bir dedikodu olur mu ya? Hayatımda ben böyle korkunç ifade edemiyorum bir dedikodu görmedim. Ya bu nasıl bir ilişkidir? Recep Bey, ben çıkıp da ben sizin kızınızım diye bir iddiada bulunabilir miyim? Bulunamam değil mi? Recep Bey, televizyonun sesini kapatın. Evet. Az kızsana. Yani üzgün olduğunuzu, sinirli olduğunuzu biliyorum. Sizi daha önce buraya davet etmiştim. Davetimi yeniliyorum. Gelmek isterseniz buyurun gelin, kapım açık. Allah razı olsun. Ben bir şey Ablam ben söyleyebilir şimdi miyim? televizyon ekranında benim sesimi herkes seyrediyor, duysunlar, tamam Evet, mı? buyurun. Ben şu anki eşime söylüyorum ve Evet. artık çocuklarıma söylüyorum. Evet. 3 tane kız çocuğum var, ikisi evli, biri evde okuyor. Oğlum var 23-24 yaşında. Evet. Oğluma ve eşime söylüyorum. Şu saatten itibaren, şu dakikadan itibaren bana sahip çıkmasını bilsinler. Ben hiçbir zaman için onları atmadım, tutmadım. Eşim bana her zaman için şunu bunu söyledi. Ben her zaman için eşimle çocuklarım arasında duydum, bunu bilmediler. 15 seneden beri ben evimde huzursuzum. Niye Bu olayların huzursuzsunuz? yüzüne. 10 seneden beri huzursuzum. Bu olayların yüzüne. Hani Ben şu anda bilmiyordunuz itibaren- hiçbir şu anda şey? ekranda şunu söylüyorum. Eşime ve çocuklarıma. Bu saatten sonra bana sahip çıkmasını bilecekler mi? 10 yıldır ailenin içerisinde bu konular konuşuluyordu. Bu başka bir şekilde bir daha rahatsızlığımız vardı. Her zaman Anladım. ben eşimle çocuklarıma şunu söylüyorum. Bir daha tekrarlayayım. Tehdit mi Benim eşimle ediliyorsunuz? çocuklarım bu saatten itibaren bana sahip çıkmasını bilecekler mi? Şunu mu söylemeye Bilsinler. Benim çalışıyorsunuz? canlarım ona feda. Hayır, şunu söylüyorsunuz. Benim artık arkamda durun mu demek istiyorsunuz? Evet, eşimle Gel çocuklarıma sen diyorum. de benim arkamda dur. Tek başımayım burada. Orada konuşuyorsun. Delikanlılık yapıyorsun. Gel buraya da. Bak, Recep Gel Bey- ben senin arkandayım işte. Gel ben sizin arkanızdayım işte. Gelin.
anlıyorsunuz. Diyor ki Recep Bey ben senin yani amca neysen ben senin Evet. yanındayım bak senin arkandayım. Sen de diyorsun ki eşine ve evlatlarına bana artık Evet. güvenin inanın ve yanımda olun mesajı veriyorsunuz değil mi? Ben kendi çocuklarım, şu anki evdeki çocuklarıma diyorum. Ben bir haftadır gitmiyorum. Necesin diye telefona sormadım bile sinirlerimden. Niye Hanımım peki? 3 günden beri Goma'da yattı. Bak 3 gün şeyde yatmış, acilde yatmış, yoğun bakımdan bırakmamışlar. Ne Niye kadar hap varsa hepsini gitmediniz? yutmuş. Niye gitmediniz? Sinirlerim gergin, çok gergin Esra abla. Ama- Çok gerginim abla, bildiğin gibi değil, çok gerginim. Peki 10 yıldır evin içerisindeki huzursuzluk neydi? 10 Öyle yıldır... benim o kızdan yani kızın yanına gittin, kızın yanına geldin, şuydu buydu. Yani böyle hanımımla bazen böyle hani bu konu değildi. Ben bu konuyu daha yeni bu 3-5 ay içinde öğrendim. Duydum, Ahmet'in böyle bir şey var mı? Ahmet'in ağzından böyle bir şey, geveze bir laf mı attın? Acaba dedim, böyle bir şey varsa dedim. Söyle dedim, böyle bir şey var mı? Oğlum dedi, öyle bir şey yok dedi. Kesinlikle dedi, ben de yazdı. Ben diyordum ama bak böyle bir şey, vahim bir şey. Bu aileye yakışmaz, edebe yakışmaz, hasrete yakışmaz. Yok oğlum dedi, böyle bir şey yok dedi bana devamlı. Ben yeni duydum ama 3 ay oldu. Ben 27 sene Mersin'de oturdum abla, evimi göçürdüm. Evlendim gittim. Ben 82'de bununla evlendim madeden. 82'de askere gittim. 80'de evlendim. 82'de ayrıldık. 84'te bu eşimi aldım. Ben 86-87'den beri Mersin'de oturuyordum. Yeni oldu, 1,5 sene oldu Antep'e göçtüm. Peki ben size bir şey daha soracağım. Hüseyin Doğan annemi hiç görmemiş, hiç tanımamış ya. Annemin neyi oluyor? Annen öyle annen fazla akraban olmaz. O benim babadan, anadan bir amcalarım olduğu için senin Şükrügil, Hüseyin'in aralarında bak akraba bağı yok. Ama şöyle var, benim babamın dayısının kızı. Babamın dayısının kızı, bak maalesef babamın dayısının Yani kızı. Hüseyin Doğan'ın bir şeysi Recep olmuyor Bey mu? ben de size şunu sormak istiyorum. Diyorsunuz ya ekranda çocuklarınıza, eşinize sesleniyorsunuz sahip bana çıkın. sahip çıkın diye. Zekiye'ye kim sahip çıkacak? Zekiye gelsin, ben sahip çıkarım. Sen O da buraya benim gel ben kızım sahip olsun. çıkacağım. Gelin buraya sahip çıkın o zaman. Ben ona da sahip çıkarım. Bu Bakın saatten Zekiye sonra da sahip tehdit çıkarım. alıyor. Evet ben tehdit alıyorum. Gel yanımda ol, destek ol bana. Beraber bu zor günleri geçirelim. Tamam. Ne zaman geleceksin? Ben ararım seni.